Hello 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 subscriber YouTube channel Panggau Libau nak ngira kita udah subscribe tauka kita bedau subscribe. Tang ti kita bedau subscribe kita kita tau subscribe channel Panggau Libau au ambi nama kebuah ambi kita nemu serta kita enda tinggal ngagai semua video-video ti deka dipansut ke ba channel tu. Bah nyadi ke sekali tu kitai ri nya bisi siti peminta. Nyadi baka tu ke peminta subscriber kitai tu deh iya ke benama Mi Airna. Selamat pagi. Kelimpah cerita pendam lama, cerita indu chengkang pan manah mega. Rindu ninga admin nusi cerita sereta ditambah ke background music ke ulih ngasuh buluh pegu nyeregu. Ti malam amat tefil asai iya laban ke bebuyan mimit ninga maya pagi. Siti pinta ba admin, tusun cerita Pendam lama enggau indu chengkang dua kali seminggu enda. Seminggu bisi tujuh hari. Ulih ke enda admin nambah siti da agi. Laban kebuah rindu amai ninga cerita ke ditusui admin. Laban cerita beketu ngemeran ke jaku Iban dia rindu amai ninga. Ok madik kitai mi Arena diatu aku ngamat ke jaku nuan. Ok. Indu chengkang tusun ke satu hari satu eh indu chengkang hari satu pendam lama hari tiga nyadi cherita langkau aku mansut ke iya ninting hari lima lalu tampung iya ninting hari dua. Ke nya ingat nya indu chengkang hari satu tampung iya hari empat pendam lama hari tiga tampung iya hari minggu langkau cherita langkau hari lima tampung hari dua. Ingat keripih nyau awak kita enda tinggal. Nyadi tang sebedau nya, enti kita deka nemu cherita langkau ke deka dipansutka aku tu, ke ka dinga kita udah tu, aku deka madah kita sapa orang ke bempu cherita tu ke bendar iya, pengarang enggau penulis iya. Nyadi madik kitai tu tadi iya semina madahka diri nama semina bekenang. Ke nya tadi, aku enda nemu nya nama amat, sekali ke nya nama kangau, aku mega enda nemu itu indu tauka lelaki. Nyadi penatai asal madi kitai semadi bekenang tu ke ngarang jerita langkau tu iya nya ari Baram nyin sama nya sama tunga ari menua aku, aku pan ari Baram. Nyadi menyadi semina bekenang meri terima kasih besai ngagai nuan sekali da agi madi laban nuan udah ngemendarka aku ngemansutka jerita ke dikarang nuan tu ba video ba channel aku tu. Nyadi aku ari nya tebacha ke cherita nuan tu chukup manah chukup narit ati aku. Aku rindu ke jalai cherita baka tu. Nya alai, aku nya enda bebebah nganjung mua malu minta benuan ngambika cherita dikarang nuan tu ulih dikerembaika agi nyadi video. So beketu ke madik au, enggai ke nuan salah sangka enggai ke nuan salah ambu au. Aku nuan ngerembaika pengelandik nuan ngarang jerita enggau chara nulis. Ok lalu dipost nuan ba Facebook, media sosial. Aku ngerembaika chara nuan Ti landik ngarang jerita enggau chara video dipost aku ba YouTube. Tang dikredit ke nama nuan ukai ungkup aku au ungkup nuan cherita nuan. Aku semina bekunsi ke cherita nuan ngena chara video lalu dipost ba YouTube. Ke nya ke tadi. So enggau chara baka tu semua orang ulih ninga laban nama kebuah madik aku madah ke nuan enda semua orang rindu macha siti. Enda semua orang rindu ninga. Bisi ke orang rindu macha, bisi ke orang rindu ninga. So enti orang indu, sida iya narai pengawa seraya nganti laki pulai gawa maya nya sida iya macha ba rumah. Seraya sida iya ngibun anak. Tang enti kami laki, enti kami kereja ari pukul tujuh pagi sampai pukul lima lemai, ni ke hari kami ke macha deh. Ha ke nya ke tadi. So more ngagai lelaki riza kami rindu agi ninga au ambi ke nuan nemu madi. So cherita nuan tu iya adil. Bisi ke dibacha orang, bisi ke didinga orang. Baka nya ke tadi au. Nyadi sekali da agi meri besai terima kasih ngagai nuan madi. Aku ngarap ke semua kita peninga nyukung cherita tu sebaka kita nyukung cherita indu chengkang baka kita nyukung cherita pendam lama au. Semua jerita kitai Iban ensera kitai Iban endang sigi dikarang digaga ari pengarang-pengarang ti landik ngaga cherita kitai Iban. Nya alai, enggau peluang tu, enggau dunya ke udah maju, enggau sistem tauka ekonomi enggau teknologi ti udah maju, aku mega nulung bala pengarang ngemansut sereta ngerembaika agi pengelandik sida iya ngarang jerita ari video tu. Nyadi lengka kitai dulu sentang nya tadi nyadi kita udah nemu enda iya sigi baka iya mula-mula video sigi panjai laban nama deh ambi kita ditu nemu jerita tu ukai jerita aku. Tang jerita tu. dikarang orang ke benama Semina Ngenang. Enti kita ka nemu sapa Semina Ngenang tu au tau kita search ba Facebook au engka bisi nama iya pansut din lagi. Nyadi cherita tu digaga menyadi kitai semina ngenang diberi iya tajuk Langkau. Nya nemu kita ti sebut ke nama langkau ne pia iya. Langkau tu endur kitai ngenduh kelebih-lebih agi ti maya bumai, ti maya kitai bisi pengawa betanah, kitai bemalam, nya iya tadi. Bah nama kebuah cherita tu diberi nama langkau deh. Ari nya tadi ba aku unik cherita tu tajuk iya langkau. Pia iya. Enti orang ninga tajuk tu langkau orang enggai macha laban nama? Laban nadai kisah bepangan. Laban nadai kisah orang berekak orang bepantap. Tang kreatif kitai empu pengarang tu meri tajuk tu langkau tang jerita tu sama baka jerita sida Keling sida Kumang. Baka nya ke au. Nyadi aku enggai entu lama jauh nang ngelimpang kitai. Aku bepun enggau cherita kitai tu au nyadi minta kita tadi duduk jenuh kau pejam ke mata kita dinga kita aku nusi kita cherita au. Riti ngidup ke api ba dapur lalu nangar ke ai angat kena iya ngulai kopi pagi nya deh. Laban kitai mega nemu orang tuai dulu kelia ukai baka diatu pukul lima pukul lima setengah udah angkat udah deh kiru-kiru ira berapi ba dapur. Apai iya Jilum enggau indai iya Sedai agi dalam kibung weh. Agi engkerambit ah leka mata. Umba ga pagi nya chelap ga deh. Nyadi anak dara duai ke nama Riti nya ke udah angkat kiru-kiru ba dapur din tadi nyedia ke utai empa nyedia kupi baka nya ke au. Mata udah enchelak mata apai enggau indai Riti nya tadi tang meh apin ka angkat. Ke nya ke agi berandau bekenang ke mimpi demalam. Nyadi bini iya sedai lalu gali nguing, gali nguing agi tunga laki iya deh. Oh apai wai. Manah amai mimpi aku demalam. Nemu dek tang mimpi mansai iya bulih amai kitai undang. Ama mayuh sekali kitai ngawa nya penuh raga sama ku jaku. Pia ku Sedai wai, nusi kenyap iya malam tadi ngagai laki iya ke agi garing mata dan pepedi mata dan chelak dan nyungai tinduk agi tang meh bedau angkat. Ninga munyi mimpi bini nya tak manah udu deh, mimpi mansai bulih undang mayuh. Kera ke manah meh nya nah. Iya parlu nyaut, tang iya enda nguing kedisi, iya agi gali telentang tadi sambil meda kesadau kun. Enti munyi nya, rami kitai tiga endu ngabas ai kili kin lagi. Lama ga asai kitai tiga tu enda belauk ke anak undang. Kala ai ta bebenung iya manah. Pia ku laki iya Jilum weh nimbal bini iya ke madah ke mimpi tadi tu. Pama bejara engka nasib manah panyung ke mimpi bini iya manah amai malam nya neh. Pama mut ti aku suba bai indai mansai nombor satu ke madah kita nya beh kena ketup gerama jari. Atai agi mit suba ukai nya nemu bejema bejimat enggau nyingkau utai dalam nyin dalam kati nya pemansai. Maya seduai ke berandau, riti ke benung kiru-kiru gawa dapur entadi deh pan lalu tembu begaga ka ai kupi, begaga ke tumpi kena utai dempa sida pagi nya. Dia kitai nemu, indu dara rumah panjai enti tumu dani ari apai indai nyudah tembu ngaga kupi ngaga utai empa pagi nya iya sigi tebada sempu. Nya iya sigi indu ti landik betunjuk jari munyi ke orang tau ambi ke bini. Ngenung sekida ke bujang nya weh. Keni gambar riti deh. Anang irau au. Ti kita meda ba video tu nyadi tu chunto tu tadi chunto gambar riti baka nya ke au apai ji apai aji lum indai sedai baka nya ke tadi au. Ami kita enda tanya tanya baka ni gambar riti tu bajik ke enda ku kita. Nya aku mantai ke dia tadi. Au ukai semina ai kupi enggau tumpi aja ke udah tembu digaga riti asi pen udah ga tanak iya. Nyadi seraya ke nganti ai kupi enggau tumpi tadi deh dia riti lalu nanggar ke asi wai. Sikar bendar meh indu dara tu tadi deh ke dema riti tu tadi laban nadai ngarap ke indai iya lalu belabuh ngereja pengawa bedapur din. Kira ke senang meh ati indai enggau apai iya meda bulih anak ti ngemagas ngerajin nya deh. Iya ga benung iya dara sigi benung ato belaki pia ke iya nyadi sebedau belaki pia mesti ka dilatih dulu ambi nemu gawa bedapur deh. Anang teka belaki enda nemu gawa bedapur cuma baru entua pulai neh ka deh. Malu tumu burung tua pulai. Ketegal nama manuk asi nama penyadi. Udah nya tadi udah utai tembu semua utai nya udah tembu magang dia meriti lalu ngangau ka apai enggau indai iya ti agi lelakak gali lem kibung tadi deh. Udah meduai dani tang bedau angkat baka nya ke tadi. Aram apai indai ngirup kitai tiga dulu. Tu tumpi agi angan nyamai dempa legi udah chelap legi nyu tengkering bebali asai. Pia ku riti wai ngangau ke apai enggau indai iya ngasuh makai tumpi enggau ngirup ai kopi ke udah gaga iya tadi deh. Ooh nama deh ngira deh lembut nyawa orang indu wai. Alus pendapat meh nyawa orang indu nya. Kumbai kita orang indu pa bejaku enti mengalus nya munyi nyawa iya ku orang ngemajik nya ga gamal iya. Pia iya ni kita ke lelaki nya ngam tu aku tu tadi. Ti nangam tu tampung ke dia meh. Udah nya tadi apai iya enggau indai iya pan sama bela angkat ari kibung tadi deh. Nyadi indai iya tadi lalu ngingkas ke tali kibung. Udah nya tadi apai iya tadi pen lalu ke dapur kin. Indai iya tadi udah ngingkas tali kibung. Udah nya tadi baru indai iya nitih kin. Ang ngirup kopi meh sida sepagi pagi nya makai tumpi meh sida sepagi pagi nya makai meh sida iya tiga tadi bela ka Nurun ke tanah lagi. Ha pia iya. Eh endu. Ni agi bisi lalu lalu utai kitai malam nya bekal nya uji tungkus ke lagi au laban indai nuan ka mai kitai tiga tu main tanah din legi. Kira ke ngambi sehari nya lemai baru kitai pulai nya mai bekal. Nadai nyentu beleman endar deh nama ti bisi dia meh bai deh legi. Bisi garam biching iya meh nya. Pia ku apai iya wai madang agi riti. Ngasuh riti tu mungkus bekal ke sida iya deh. Udah nya tadi riti pan lalu enda bebebah enda bini indai wai. Nya agi setengah kupi ke dalam dalam gayung iya. Peda deh angkat orang indu wai lalu nyingkau sereta mungkus bekal ngena daun lung ngeniga selap nya meh iya. Nyadi asai ke bisi kelaluh pagi nya dibai magang-magang laban apai iya madah ke sida iya sampai lemai deh ngai ninggal ke nya sayau ke bari enda dempa orang rumah. Udah nya tadi enda tinggal ke sida iya mega garam, biching, belacan udah nya chabi. Nya ti ke dibai lalu tungkus tadi engkah dalam raga. Udah tembu beradu, sida tiga pelalu mupuk pejalai kili kin tunda udi besingkang kaki. Nyadi tusun sida iya pejalai kili kin tadi. Apai iya dulu. Udah apai iya dulu, tangkat enggau riti tengah anak dara umbung seduai iya. Udah nya tadi baru sedai entudi ari belakang. Aa bejalai meh sida iya sebuat betunda udi besingkang kaki betambak kaki ada anak kaki kanan dulu asur kaki kanan dulu titih ke duai belakang asur ke apai kaki kiba kaki kiba ke dulu titih ke duai ari belakang. Kadang tadi mansa titi kekadang tadi ngkechit ke anak sungai. Udah nya tadi datai meh sida iya ba sungai ti diperambu sida iya tau endur sida bepun ke enu mansai. Belabuh meh sida riti ke mansai kili kin laban jalai ma ramai tengah deh jarang laban jalai ma ramai tengah laban jarang tujah kaki orang kili kin nya alai sida iya mina nurun ari tisi pendai ne tadi ari nya sida iya ngulu kili kin. Nyadi terubah sedai ngawa pemansai ne tadi deh dia iya bulih siku anak undang. Mesai tunjuk jari nyadi jingkau enda undang nya tadi lalu tikau ke ke babas kin enda undang nya tadi. Nya nemu kita reti ti kaku tu enda nama kebuah kitai nikau ke dulu deh. Nyadi bala nembiak rebak baru engka kita enda nemu sebedau kitai ngaga utai ba pendai baka sida riti tu tu tadi deh dulu kitai nikau ke babas kin. Bah nama kebuah deh. Nyadi baka tu ku kitai au. Kita ke tuai nya nemu tang kati ke bala nembiak ke ninga deh. Nya alai aku bekunsi sereta nusi ke nembiak au. Aa nya entu rua entu rangka. Anang ngachau kami kita mensia anang ngachau kami kita ke mansai tu legi. Nya ungkup ngi nuan udah bisi. Pia ko sedai wai bejaku madah ngagi Bala antu ke dia meh nya tadi. Aa dia sida tiga menyanak pemansai kauk peda bulih ga riti. Sagam peda bulih gapai jilum. Ada enda kauk baru ga ngesedai bulih ga ngesedai. Oh nyadi meh sida iya semansai sepagi-pagi nya deh. Sida semenyanak nya tadi deh. Laban ke sedai enggau riti bela sama mai raga wai. Nyadi apai Jilum tadi ke mai raga bekal. Nyadi lebuh apai ke nyagam raga bekal tu kait ke ba tisi. Nya ke tadi enti sida inya majak mindah mindah kili bai iya ga nya tadi tangki kait ke ba tisi kin gi ga nya tadi baka nya ke deh. Meda ta bulih endar mujur endar sida ke mansai tadi deh. Au enda berasai ari penyudah tinggi mata langit penyudah din kebung langit din terengkah nanda ke maya nya udah tengah hari. Aa sida semenyanak lalu ngetu ba tisi sungai dia nadai ga entu bela mandar deh kitai suba ukai kita enda nemu. Dia meh tadi sedai lalu ngidup ke api weh. Ngidup ke api nyadi apai tadi ke jilum tadi lalu mantap kayu ke gegar sida ke duduk pia mega ngambi daun endu sida iya manggai ke ikan ke udah mansau tunu nya deh. Riti lalu bantai ke bekal wai ba sigi te indu sigi bagas deh. Indai udah ngidup ke api lalu betunu ke utai empa lalu betunu ke ikan enggau undang. Au udah nya tadi nama deh nadai meh enda nyamai nyamai nyuit aku nelan liur. Suba kami ngagai ikan ku madah kita deh bai ja bekal nibuh meh lauk. Peng bisi garam bisi bicing bisi belacan bisi cabi ya meh nya ooh masuk ah ku madah kita. Iya agi ngan siku bawang mesai betis nya ooh enda chukup nya enti empat tanah din. Ama ngira deh utai empat tanah ku madah kita manis magang ah. Nadai utai enda nyamai ah. Kenyang di manah utai empa di manis neh ne pia iya. Angku tu kai bula bula. Menua kami ulu beram din ku menua kami beberam din ku madah kita ooh ikan bawan tunga sungai peking sebubu kin ku madah kita laban kami sebatu deh. Raga aja ke tanya ah. Dek aja ke tanya ka kena ngesan nya pulai legi baka nya kai tadi. Udah nya tadi sida perlu makai dia. Asi dibagi riti tembu manah metu da asi sida iya. Ikan ke panggang ikan ke di tunu Sedai tembu manah ikan tu ditembu ditunu sedai. Aaa kenyang sida iya tiga makai tengah hari nya laban munyi ku aku tadi utai nyu manis magang utai dempa. Udah nya tadi riti perlu bekemas baru ai. Sigi endang ngelak ke indai iya orang menua orang sigi rajin nyi uji bekenya kita indu nih. Naka penguntung kami ngambi kita ti kita rajin baka riti nya. Anang tati megai telipon nih. Ngena chat pangan. Bangat enda betah chat pangan leka ke dulu telipon gawa gawa ga pia iya. Enggai entua meda nemu kita sindir entua kita ba facebook. Bisi hari kita sindir entua ba whatsapp story. Uit. Udah tembu makai dia ne sida tiga belabuh baru ai. Mupuk baru mansai. Mansai mesida tadi kili sekili kili sekili kili sekili. Enda berasai mata panas pen ari kebung langit tadi nurun senurun nurun senurun nurun senurun ari penyau lemai. Udah nya apai tadi palu bejaku. Aram mupuk kitai. Nyu lemai endar hari tu udah. Enggai lagi laun nah kitai datai ba langkau tu lagi. Dah kitai tu nyu dah jauh endar tu kili. Manah kitai mupuk tumu diatu. Pia ku Jilum madah ngagai seduai deh laban meda hari nyu udah nyu ka sesilau maya nya deh. Meda Jilum mai pulai sedai enggau riti enda ga beleman endar. Enggai ke nyu petang lagi kira ati seduai deh. Udah nya niki meh sida ari tebing. Pulai meh sida semenyanak nengah jalai ke titi sida lebuh mansang tadi. Lebuh meh sida betunda udi dia Jilum mai seduai ngetu dulu. Enda lapa endur ngetu deh pia ku sedai nanya tanya iya nanya kati nama nya nanya laki iya. Aaa udah nya. Jilum pan apai tadi pan lalu lalu nukung. Udah nya tadi peda iya tak bisi bekau kaki orang. Kulu kin peda iya. Peda iya bekau kaki ne tadi deh tagi basah. Oh tu baru bekau kaki orang tu tadi. Pia ku ati iya bejaku. Ii, Kada ne bekau sida serumah panjai ke ngasu kili kiyen tu. Pi pia ku Jilum meh bejaku kediri. Am meda bekau kaki nya kulu kin tunga pejalai sida iya datai tadi deh. Oh senang mati jilum deh. Laban bisi bala sida serumah tadi sama pulai ke nuju endu jalai sida iya mansang tadi. Riti enggau sedai pan lalu nitih ke jilum. Jilum pejalai tadi ngeluan sida iya nyadi riti enggau Sedai tadi pan nitih aja baka kaki ne tadi. Nadai mayuh runding nadai mayuh jaku. Laban sigi ngerumban ka pulai meda hari nyudah petang. Nyadi enti ba dalam babas deh enti nyudah pukul lima ke nya tampak endar bupai ka besi silau baka petang deh. Laban dilindung batang kayu ke besai-besai ni enda jampat petang. Pengabis mit kayu ba kampung puang ke endur sida iya nya pan sepemerap anak mit meh nya kira baka nya. Nya nya ke pengabis mit iya. Laban nya kampung puang ke lama enda kala tujah orang deh. Nyadi bejalai meh sida tiga nitih ke bekau enta tadi. Muas ke bejalai peda datai baru ga sida bendur dia. Enu sida tiga ngetu tadi lebuh maya mansai tengah hari tadi enu sida nunu tauka makai enta tadi. Nai nama tu datai ditu baru dapai endu. Pia ku tanya Sadai ngagai laki iya. Alit ati laki iya wai meda pejalai sida tiga nyu nyau bepeling sebelah nya. Nyu terengkah bendar sida ngintu diri maya tengah hari tadi. Ne parai dayah ku utai baka nya ne pia iya tengah babas kampung puang din. Nyadi Jilum bedau nyaut bini iya. Ati iya din agi berunding. Kati sida tiga tau tesat. Ti nitihka pejalai kaki ke titih ida tiga tadi ngam nya tadi pulai ke rumah kin. Tang nama kebuah pejalai kaki nya tadi tak terengkah benul sida ngetu tengah hari tadi. Ai nya ke mai jilum tu agi betanya dalam ati iya din. Ukai nya baka ke sehari dua ga tudah sida diau dalam kampung puang nya deh. Nyadi jilum enggau sedai tu tadi belangkau kediri wai enti kita ke nemu beketu ke cherita iya au. Nyadi jilum enggau sedai enda setampung rumah enggau sida semenua. Nyadi seduai iya belangkau kediri ba tunga umai din. Aa belangkau kediri seduai iya tadi begulai enggau anak seduai ke benama Riti. Setegal seduai tu suba lebuh maya jadi Tang meh seduai tu tadi dikumbai kitai jadi mali. Pia ke tadi au, meda kena alah tagang dia seduai tadi lalu diburu udah ke ngintu jadi mali tauka udah mandi darah jani babi. Enggai ke rumah panjai angat. Pia ku sida serumah tadi nya meh kebuah sida iya sama baum sama saum jaku muru seduai ari rumah nya. Aa meda baka nya, Apai Jilum lalu meri seduai siti tanah alai belangkau. Nyadi tanah nya tadi enda jauh ari pendam rumah panjai sida iya dia. Aa nya iya. Mina bentara ke bukit munggu sigi aja. Sema ku jaku enti orang begawa bependam din dinga ari langkau sida iya dia. Sema ku jaku nya. Enda jauh ari sida ke belangkau tadi bisi tanah paya alai sida semenyanak bumai ngidup kediri. Nya meh kena sida iya ngidup kediri besetaun-taun kena sedai enggau jilum tu tadi ngidup kediri lebuh maya ke bedau bisi riti. Ba tisi langkau ditanam ke sedai macham utai wai baka rampu, entekai, changkuk, daun jabang, ensabi, retak, jagung macham utai menya dia. Mayuh ga utai ke bukai ke tau ke lauk tanam sedai dia endang sigi nadai pungkang lauk sida iya semenyanak wai. Laban tanah sigi tau manah amai subur amai deh endur betanam ke utai. Ba langkau nya meh sida menyanak ngidup kediri enda begulai enggau orang laban sida iya ke dikeji orang deh laban kebuah seduai tu tadi jadi mali. Aaa kepuas ke berunding dia jilum enggau sedai beperening pangan diri. Ada enda lama sedai ngenung. Seduai enda nyamai ati meda penesat sida iya tiga nya tadi. Salah tu apai endu. Bisi endar utai tu legi. Pia ku sedai nelai laki iya jilum deh. Iya ke nelai tadi nentu ka minta dinga riti seduai tadi. Huh. Adu ke dia meh. Pia ku jilum nyaut bini iya. Anak tu lama endar. Peda deh ari tudah silau tu di ukai enda nemu. Pia ku Jilum wai nelai bini iya baru. Nyadi Jilum enggau bini iya tu tadi bela bisi nemu tauka bisi ngembuan sereta belajar puchau. Aaa. Seduai beguna amat ke puchau diajar sida ke tuai kelebih-lebih agi maya bejalai ba tanah baka tu deh. Udah nya tadi, sedai palu nyingkau tanah. Peda ta lalu nyintak seput sedai. Panjai seput sintak iya. Udah nya tadi, murut mulut ke mirah ke chirak laban makai pinang ne kimut-kimut macha leka puchau tadi wai. Aa tanah ke jingkau tadi digulung gulung iya ngena tunjuk jari tunjuk indu iya gulung iya tadi. Dia meh tanah tadi udah tujuh kali genap digulung iya, iya pan lalu badu kutap-kutap macha leka puchau. Dia meh tadi sedai pan lalu ngeleka ke seput ke tarit nya tadi. Peda te panjai peda te deras bunyi seput orang menua kesuh ke ari lubang idung. Ah, aram meh mupuk kitai. Pia ku iya mening ngagai laki iya. Udah nya tadi sida tiga endang enda entu mayuh randau sebelah tanah tadi nangi ke riti ke biak tadi deh enggai ka salah jaku didinga ba sebelah bulu babas dia. Nyamai meh sida bela ngati kediri. Aaa nama deh bejalai baru sida iya apai dulu anak umbung seduai tengah riti di belakang. Udah nya tadi tanah ke digulung riti ne tadi lalu lekat ke ba siti kayu sebedau sida iya ngeleka ke endur sida ke ngetu ne tadi endur sida iya bejalai tesat betemu dia baru. Dia iya tadi chul ke ngagi kayu peda telekat tanah ne tadi. Udah entadi sida tiga pembaru mupuk. Nyadi Jilum ngeluan lalu riti kena munyi ari tadi nitih ke iya ari belakang. Sedai ngemudi sida sebuat sambil ngesan pemansai iya tadi ngai ke dikait amba. Aaa bejalai meh sida petunda udi makin lama makin laju makin lama makin besai singkang sida sebuat. Hari maya nya ngumba endar makin lama makin silau makin lama makin petang tegayam. Tang bedau ga petang endar agi bisi peda-peda. Sekali wai tanda mukai-mukai dinga tak bedarup munyi utai seberai sungai nyin. Bunyi tadi wai semerap ari seberai nyin. Aaa lalu lubah singkang kaki sida iya tiga. Dia serentak sida iya ninga bunyi utai ke nyu bedarup utai ke nyu semerap sepiak sungai nya ndai. Adan ne ngenu enda lama tekenyit sida iya tiga ninga utai sepiak nyin. Sida tiga pan lalu bela merening sepiak kin. Tang nadai utai dipeda. Meda nya tadi Jilum lalu bejaku. Ei, anang ngetu. Pejak ka pejalai kitai. Nadai bangat jauh agi deh nyun rumah kitai semak nyun rumah kitai. Pia ku Jilum madah ngagi anak iya enggau riti deh ngenyamai ka ati seduai iya. Jilum tu sigi nemu iya tadi. Nemu iya ulih nangkap iya tadi ninga utai ke semerap sepiak nyin. Iya gari benung silau silau manuk munyi kurang benung iya narai narai entu peda apa apa step peda. Ati iya enda peduli ke utai ke pedarup nyin tadi. Mensia ka, jelu ka tauka kayu ke tauka rangkang ke derepuk lebuh ratas kini. Tang, saga mati iya sigi enda manah sepengudah sida ke tesat tadi. Jilum nemu laban bekeni ke sida tau tesat ketegal nitihka bekau kaki ke dipeda iya tadi. Ketemu Jilum, sida ke mansai nadai ninga bunyi orang wai bejalai. Tang meh sekali pulai tak bisi meda bekau kaki orang. Aaa ari nya Jilum udah nangkap. Pengawa tu sigi salah. Sekali ngam-ngam sigi amai-amai salah pengawa ke sida ke nitih bekau kaki nya tadi. Seduai ke entudi Jilum bela enda munyi riti nama deh ngira getar-getar jari tuai-tuai kasih amat oi anak ubung. Sedai amai pan iya nemu puchau gelesi meh bulu pegu iya ngenang ke menua nya endang kampung puang kampung jerung ke jarang amai tujah mensia. Kekadang sida iya ke nimbak ke ngasu deh enda entu berani kili kia enda endar. Aa pia ke nyingkang pia ke nyeling nyeling ke belakang. Nyadi bisi endar ga ati sedai tu tadi deh ka alah alah wai. Ka nyeling agi utai ke semerap nyikin tadi. Tang iya tu tadi enggai ke diri ke tinggal ga laban sida tadi berumban nyingkang. Muti ke enda bebelanda singkang sida tiga menyanak mai ati ti semampai nangis sereta takut nya tadi. Sekali enda memukai. Dinga sida tiga. Aaa richah nyawa orang ba sungai dili din munyi ke benung mansai benung begagai enggau pangan diri betempap ka ai betempap mansai. Sedai ke entudi laki enggau anak iya tadi enda ulih nagang ati iya ke semampai ka nemu sapa ti mansai maya kerebak silau nya tadi. Iya pen tadi dalam ati iya din deh nyelai amai kena ku ati iya din. Nadai sapa ke mansai maya lemai tu. Pia ku iya. Nyadi sedai tu ka nemu deh. Sapa ke mansai lalu nama tai ke bedarup sepiak nyin lalu anang-anang orang ke mansai nya ke empu tapak kaki ke dipeda sida ke agi basah tadi. Sambil ke bejalai sambil ati ka malik ke belakang sambil ati mata iya ka nyeling ke tisi. Iya pan lalu merening ngagai belakang tunga ke sungai kin. Nyee. Alah ayu tauka kumbai kitai alah bulu metudah sedai tu tadi. Nama meh penyadi madi kitai sedai tu. Udah laki iya jilum mai bejalai anang mayuh tai peda anang malik ke belakang. Tang meh sedai tu bangat enda ninga jaku. Kitai mega nemu tai dalam kampung puang meh si sila manuk nya. Enti utai bisi munyi ke nya. Ukai nya mensia. Eeh ka aku macham ga ulah. It nyerengat pegu ku. Nyadi bala peninga semua. Tusun ke satu lengka ka aku naka tu yau. Laban dikarang menyadi kitai ke benama semina bekenang tu endang udah naka tu leka ke naka tu. Nyadi ba tusun kedua ila aku ngemuchur kitai mimit ambi kita ransing agi ambi kita sesengit agi deka nemu ne baka ni tusun kedua tu ila. Ba tusun kedua sedai malik ngagai orang ke mansai weh. Nya siti. Udah nya tadi, ba tusun kedua mega sida iya digagai orang. Digagai nyentuk ke langkau kin. Nya, bah sapa ke ngagai nya deh? Nama ke ngagai nya deh? Benung sedai benung rindang mereda orang ke mansai enti tadi deh. Aa dia enda mukai ari sepiak nyin mua penatai ke tengah meredup enti tadi, dia pun nya lalu bejaku. Puu. Baru baka babi tu. Baru baka jani tu. Ha aram, tu sidi kitai. Pia wai, ko jaku orang ke ninga sedai tadi. Nya, sedai ati nengkila ku renyin bah. Kati ke jilum enggau riti deh. Kada nya ke nemu sedai tinggal deh. Adai ga ulah sida semenyanak tu ka aku eh. Leka ku naka dulu iya au cerita kitai betusun ke satu tu au. Nyadi ba tusun kedua ila bala peninga semua kitai deka nemu. Kini ke penunga riti enggau jilum enggau apai iya, kini ke penunga sedai deh. Lalu nama kebuah sida tau digagai orang deh. Lalu sapa ti nyebut baru bekau jani nya tadi, baru bekau babi mai napat ke bekau jani bekau babi nya tadi. Nya. Ba tusung kedua ila kitai deka nemu sapa enggau nama ulah sida iya tu ila. Nyadi bala semua peninga anang ningat cherita tu dipansutka aku hari hari lima Ngepik mega hari dua. Ingat ke nyau. Jam baka selama pukul tujuh pagi. Au, ingat nak cas lalu telefon kita cha penuh-penuh ke. Isi lalu kredit kita wak ke ulih ninga cherita tu au. Nyadi nya dulu ari aku admin channel Panggau Libau iya nya Bujang Pagari bejuluk Tajai Terbang Ngelayan Tinggi Sayap Engkebap Mayuh Negeri Pantang Surut Sebedau Lesi Sumbar Bujang Sigat Bujang Meleti Bujang Tampun Puji Sigat Semat Selalu. Bye bye.